أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Салам-маршалла ду махкахошка. 26 ноябрь суна чӀогӀа дика дагадогӀу, и санна денош дицлур дац дуй, хӀунда аьлча вайн юкъахь, вайн нохчашна юкъахь, къаьсттина вайна ца оьшуш, тӀаккха хила тӀемаш дара уьш дуй, тӀаккха вер-ваккхарш нисделира оцу дийнахь дуй. ТӀаккха оцу дийнахь бакъдийцича, дехьа-сехьа юьртахой нисбелира, вежарий нисбелла меттиг бара, дехьа-сехьа, тӀаккха шичой, лулахой, иштта. ТӀаккха бакъдийцича, цхьа воккхавеш, оцу тӀамах воккхавеш дуьйцу хӀума а де дацара, дан бакъдийцича, воккхий хӀума дацара, оцу гӀазкхийн политика чекх ца яьлла дуй. ТӀаккха оцу гӀазкхашна тӀетевжина болу нохчий буй, церан воккха чекх ца даьлла, оцу тӀехь бакъдийцича. Воккхавеш дуьйцур ду дийцахь. Бакъдийца деза, дехьа-сехьа нохчий, вай цхьа нохчий дара, бакъдийца йиша-ваша дара вай цхьаъ. ТӀаккха и вайга хаьаллара нисделча вай хилла а хуьлуьйтур дацара, тӀаккха и толам бу бохуш, бакъдийцича, цунах дуй воккхавеш дийца хӀума а дац хӀара. Ткъа цкъа а оцу Нохчийчохь, оцу кхаа шарахь хилла долу тӀемаш, вайн юккъехь Нохчийчохь хилла долу тӀемаш, АллахӀ гуш ву, цкъа а цунах воккхавина, цунах самукъадаьлла, цкъа а букъ тоьхна цкъа вана а вац со дуй. Иштта кхиболу вай куьйгалхой бара оцу. Оцу тӀехь ойланаш сецна дуй. ТӀаккха бакъ 26 ноябрь аьлча, со оцу дийнахь цӀахь нисвеллера со дуй. ТӀаккха и тӀом буьйсанна дӀаболабелира и дуй, иштта Ӏуьйра ламазан дӀаболабелира иза. ТӀаккха вай иштта чу богӀу бохуш дуьйцуш дацара дуй, заман чохь дуй. Бахка мегий, бовр буй бохуш, бац, цхьа кхо бутт хьалха, ши бутт хьалха, иштта къамелаш хазам хезара тхуна цигахь дуй. Ну, и оцу кепара кечам бина, оцу кепара цара и хӀума дийр дагахь дацара вайна. ХӀунда делахь вай куьйгалхой буй. Уьш сема хилар бахьана долуш дуй, оцу оьрсийн план эр ду цунах, чекх ца елира цигахь дуй, вай куьйгалхой, уьш сема хилар бахьана долуш дуй. Оцу дийнахь дуй, цхьа алссам жигара дакъа лаьцнарш дуй, тӀаккха майралла эр ду цунах дуй, шен деналла эр ду вай цунах гайтинарш, Басаев Шамил, тӀаккха цуьнан тоба а яра, тӀаккха Гилаев Хьамзатан тоба а яра, тӀаккха Дашаев Умаран тоба а яра, Дала декъал бойла, ша берш дуй. Уьш дика хьовзар бахьана долуш, уьш сема хилар бахьана долуш дуй. Царна тӀехь дан дезаш, царна тӀехь дан дезаш а куьйгалла дан, Аслан Масхадов вара куьйгалла деш оцу заман чохь дуй. И хилар бахьана долуш бакъдийцича. Оцу оьрсийн политика чекх, цара дӀаӀалашдина, цара дан Ӏалашо, церан Ӏалашо чекх ца елира оцу дийнахь дуй. ТӀаккха со оцу гӀали чу веанчу хенахь уже тӀемаш дӀадоьлхуш дара, массо а меттахь дуй, дуй те аьлла тӀемаш дара, но еа агӀор чу баьхкина бара уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа кӀезиг бацара баьхкинарш шу дуй, шен бронетехникаца чу баьхкина бара уьш. Юха царна гӀо деш кеманаш дара, тӀаккха вертолёташ дара царна, бер кеманаш дара царна гӀо деш. Церан дог-м айа дуй, но бакъдеш оцу вертолёташ, оцу кеманаш вайна цхьа зе ца дира цара. ТӀаккха юха и тӀом дукха хьалхе болабалар бахьана долуш вай оцу нохчашна юкъахь бахархой буй, царна цхьа зен-зулам долуш чекхбелира и тӀом дуй. ХӀунда оцу заманчохь дукха хьалхе таггара нах бийшина бара. ТӀаккха наггахь арахь нисвелларг дера вара вай цигахь дуй, шен балха тӀе воьдуш, вуьшта Ӏуьйранна схьа балхахь хила везаш, балхахь цӀа вогӀуш, иштта нисвелларг ду, юкъахь нисвеллера, но цхьа зенаш ца хилира оцу дийнахь. Оьрсашна хилира зенаш дуй, даккхий зенаш оцу оьрсийн салташна хилира, царна тӀехь, царна муьтӀахь болуш чу баьхкина болу нохчаш, царна юкъахь хилира зенаш. Но делахь бакъдерг хӀинца а боху ас, оцу нохчий, ас хилла хуьлуьйтур дацара и дуй царна. Но иштта нисделча, церан и ца дан Ӏалашо, церан и план чекх ца яьлла бакъдерг, цунах воккхаве со хӀинца тӀаккха. Юха оцу дуьххьалера, оцу кхаа сахьтехь дика тӀемаш хилира Нохчийчохь дуй. Оьрсийн салташна юкъахь а, нохчашна юкъахь а дуй, дуьххьара кхаа сахьтехь дуй. Оцу цигахь йохийна танканаш дуй, адамо йохийна аьлча тешар боцуш дуй, дукха чӀогӀа йохийна, со иштта оцу армехь со механик-водитель хилла ву со, танкана тӀехь. Цкъа тхуна дуьйцуш хезна, я хьалха, я тӀаьхьа, иштта тхуна цигахь дуьйцуш хезна ма дац и дуй. ТӀаккха дукха чӀогӀа йохийна, этӀийна, танканаш дуьллу лелхина дуй, багийна чохь болу и оьрсий салтий дуй. ТӀаьхьа де дара цигахь дуй. ТӀаккха кхин оцу дийнахь бакъ а дичахь дуй. ТӀаккха вай оцу радиокомпанин хьаким вара Гузуев. Иза, тӀаккха Арсамеков Ӏийса ваша, Муса, Ломели цуьнан ваша, ши ваша, оцу Арсамеков Ӏийса Дала декъала войла, Гузуев Дала декъала войла. И турпалхой оцу дийнахь дӀакхалхар нисделира, оцу дийнахь дуй. ТӀаккха иштта вай цхьаболу вайн, цхьа вайн бевзаш берш, вайн безаш болу нах вайх дӀакъаьстира оцу дийнахь дуй, гӀазот Дала къобалдойла церан. ТӀаккха юха Грачев Павел бохуш оцу оьрсийн, оцу министерство, ну, обороны эр ду-кх вай, церан коьрта министр вара церан оцу заманчохь дуй. Цуьнга хаттар делира оцу заманчохь дуй, Нохчийчохь долуш долу хьолах лаьцна дуй, оцу хӀетахь кхечу пачхьалкхера, оцу оьрсийн пачхьалкхера шортта журналист хилара-кх Нохчийчохь дӀабоьлхуш боцуш дуй. Юха оцу Павеле, оцу Грачевга хаттар делча, иштта Нохчийчохь долу хьал иштта хӀун ду ма ду аьлча, шена аша хӀун дуьйцу ца хаьа чохь долу хьал. ТӀаккха шен эскарш доций хаьа суна чохь дерш шен, тӀаккха ша аьлла бахьана боций хаьа суна чу уьш. ТӀаккха ша бохуьйтуш хилча, ша иштта бойтур бацара оццул дуй. Цул тӀаьхьа цунна и, цо, цул тӀаьхьа и оьрсийн салтий хилли, цара и даре муха дира аьлча, церан хьалаийцина йийсаре балийна, церан цхьа полковникаш бара церан, полковникаш, подполковникаш, эр ду-кх церан куьйгалхой ду, оцу чу баьхкина бу, оьрсийн хьалха, салташ хьалха бевлла. Церан куьйгалхой вайн кара баьхкина бу, вайн йийсаре баьхкина бара уьш. Юха дӀахьаьжча уьш цхьа Кантемировский церан, ю аьлла церан, юха церан подразделенеш, юха церан дивизеш, юха церан. Оцу юккъе уггар бу аьлла шен кечбина, къаста а бина бахкийтина хилла иза оцу хан чохь дуй. ТӀаккха шайн и Ӏалашо шайн чекхъер яц аьлча, уьш цхьа шек бацара, шек ца хилира уьш дуй. И тӀом болабеллачу хенахь, оцу новосташкахула, оцу оьрсийн новосташкахула цара кхайкхийнарг хӀун дара, уже и ЖовхӀар цӀа, реском алара цунах, иза шайх хьа а даьккхина, шайн нохчаш дуй, и хьа а даьккхина, церан карахь ду, церан ЖовхӀар Дудаев Ӏедал доха а доьгӀна, оцу кепара иштта къамел хилира церан, хӀинца шадерг дешнаш дага ца догӀу суна, цхьа дегнаш дуьзна дуй, самукъадаьлла къамел дира цара, оцу оьрсаша дуй, Ӏуьйранна, юха делкъал тӀаьхьа, оцу Павела иштта и заявлени дира, шен вукху чекх ца даьллий хиъча дуй, шен хӀун нах бу ца хаьа чохь берш аьлла дуй. ТӀаккха юха оцу йийсаре бахана болчара, юха шайн Ӏалашо шаьш дахкийтина, иштта массо а ма дийца а дийцира, эцу чохь и дуьненна гӀараделира и гӀуллакх. Оцу заман чохь и Сергей Ковалев бохуш цхьа правозащитник вара, дӀавоьдуш воцуш дуй, Нохчийчохь дуй. ТӀаккха оцу ЖовхӀарца цхьаьна цхьа шина-кхаа дийнахь иштта дуй, цхьа къамелаш дина цо дуй, оцу чухула дуй, юха ЖовхӀарца нах дӀа а белира, оцу Россин Ӏедале юха шен да, нана, юха церан зударий тӀаьхьабаьхкина меттигаш яра царна, иштта цаьрга дӀа а белира ЖовхӀар дуй нах. ТӀаккха цхьа чӀогӀа дика а нисделира и гӀуллакх дуй, Ӏаламат чӀогӀа дуй. ТӀаккха иштта оцу тӀамах, короче, иштта вай бусалба нохчий кӀентий хьайтӀа аьлла хьовзар бахьана долуш, чӀогӀа и гӀуллакх, и буьрса чу баьхкина болу и оьрсийн салтий, царна тӀехӀиттина болу нохчий, церан вукху доха а дохуш, вукху дӀа а дирзира иза. Весаллаш къетамечу АллахӀ вай бусалба къам Дала маьрша а доккхийла дуй. ТӀаккха Дала вайн юкъахь барт, марзо сов боккхийла, эша а ма бойла вайн юкъахь дуй. Дала барт цхьаъ бойла весаллаш къетамечу АллахӀ дуй. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.